Quelques plantes pour nettoyer les poumons. 5 bonnes tisanes contre la toux, la bronchite et l'asthme. La période des infections bactériennes et virales est en pleine force, et les gens souffrent de plus en plus de symptômes qui affectent les poumons et les voies respiratoires. Les médicaments naturels améliorent non seulement la santé pulmonaire, mais traitent également les maladies en soignant le système respiratoire dans son ensemble. Voici les 5 meilleures plantes pour nettoyer les poumons et arrêter la toux, la bronchite et l'asthme. Les plantes ont toujours été utilisées comme médecine alternative dans le passé pour traiter les maladies, mais aujourd'hui, même les docteurs recommandent de se soigner naturellement. Les plantes médicinales peuvent améliorer considérablement la santé de vos poumons. Voici les tisanes à utiliser pour oublier les symptômes de troubles respiratoires. Le thym, qu'il soit de jardin ou sauvage, est l'une des pierres angulaires de la pharmacopée européenne traditionnelle depuis l'Antiquité. Avec une teneur élevée en thymol et en flavonoïdes, cette herbe est réputée avoir des propriétés antiseptiques et antifongiques. On lui attribuait traditionnellement de nombreux bienfaits pour la santé respiratoire, dont notamment le soulagement des quintes de toux, le traitement des maux de gorge et l'action expectorante. Permettant ainsi de détoxifier les poumons et d'aider les personnes asthmatiques et allergiques à mieux respirer. Recette de tisane de thym. Placez les branches de thym dans une tasse à thé. Versez environ une demi-tasse d'eau bouillante, couvrez et laissez infuser pendant environ 5 minutes. Retirez les brins avant de boire. Parent du pin, avec lequel on le confond souvent, l'épicéa est un arbre de Noël très apprécié. Il contient des terpènes qui présentent un intérêt particulier pour les naturopathes et les phytothérapeutes. On pense que ces métabolites ont des propriétés antiseptiques et expectorantes, et qu'ils aident à fluidifier le mucus dans les poumons. Recette de thé à l'épicéa. Faites infuser les aiguilles dans l'eau chaude pendant 10 à 15 minutes. Ajustez l'arôme au goût avec le miel et le citron vert frais. Le thé vert a également une excellente réputation. Il est riche en flavonoïdes antioxydants appelés catéchines, dont l'un, le gallate d'épigallocatechin, pourrait spécifiquement contribuer à réduire les dommages causés aux poumons. Recette de thé vert. Faites bouillir de l'eau dans une théière ou une casserole. Dès que l'eau commence à bouillir, éteignez-la et ajoutez la poudre de thé. Laissez-la tremper pendant 3 à 4 minutes. Filtrez le thé en poudre et ajoutez le sucre, miel. Ajoutez aussi une pincée de cardamome en poudre et savourez votre tasse de thé. Grand arbre originaire d'Australie, l'eucalyptus contient une substance active appelée eucalyptol, qui est utilisée dans la pharmacopée traditionnelle pour traiter les problèmes respiratoires. Contenant des huiles essentielles volatiles, l'eucalyptol peut avoir un effet bénéfique sur la fluidité du mucus dans les poumons, améliorant ainsi la fonction des bronches. Traditionnellement, il est utilisé soit en infusion, soit en inhalation. Recette d'eucalyptus. Mesurez environ une cuillère à café de feuilles d'eucalyptus séchées et écrasées dans le fond de votre tasse à thé. Faites chauffer de l'eau jusqu'à ébullition. Laissez-la refroidir pendant au moins une minute complète pour réduire la température. Puis, versez-en environ 180 ml sur vos feuilles de thé. Laissez infuser jusqu'à 10 minutes. Le dernier mais non le moins important dans cette liste de plantes qui soutiennent les poumons est le gingembre. Grâce à l'une de ses substances actives les plus puissantes, le gingérol, cette racine étonnante est utilisée en phytothérapie de nombreuses façons. Recette de gingembre. Mélangez le gingembre coupé en tranches et l'eau dans une casserole à feu vif. Si vous ajoutez un bâton de cannelle, du curcuma frais ou de la menthe fraîche, ajoutez-les maintenant.
Portez le mélange à frémissement, puis réduisez le feu et laissez mijoter pendant 5 minutes. Retirez la casserole du feu. Versez délicatement le mélange à travers un tamis dans une tasse à mesurer pour liquide résistant à la chaleur, ou directement dans une tasse. Si vous le souhaitez, servez avec un rond de citron ou un filet de miel ou de sirop d'érable, selon votre goût. Si vous avez aimé ces petites idées, merci de laisser un petit mot, de liker, de partager et de vous abonner pour nos prochaines vidéos. Merci pour votre précieux temps. Portez-vous bien.